Xav muaj ua cas tsis muaj, tej plab no loj npaum li no cas tsis muaj tus me nyuam tsev pes tsawg xyoo thiaj muaj, tseem ua pes tsawg thaj neeb thiaj muaj. Txhob mus mas. Koj txawm thov los kuv yeej tsis nyob, tsis thov los kuv yeej tsis nyob lawm no, koj puas paub na? Koj twb muaj tsis tau me nyuam rau kuv. Ub, cas thaum no rau qhov twg ne, tais diav ntau tag mus no cas nws tsis los lub ntxuav ne. Ub, tub sab. Kuv yus niag niam loj vej kiag no yuav kiag li no, cas xab npais kawg, cov lus nyob kawg, tsis muaj qav muaj num, tsis muaj tus txib mus liaj mus teb li. Pov Thawj, ua cas sib nyob ko xwb na? Tsis muaj tsis ua ne. Ntxuav tais diav, tais diav ntau hauv tsev li, pais muab ntxuav. Ntxuav tais diav? Tej ntawd thiaj hauj lwm poj niam thiab ne koj niam. Hauj lwm poj niam hauj lwm txiv neej los yeej ua tau ib yam li mas, koj tsis nco koj tej lus los? Nco kawg mas, mam mus ntxuav mas yog li na. Tsij pais ntxuav pais. Li ntawd mas. Tej txiv no mas tsis paub hauj lwm li, txib txib xwb xyov, kev txib tas li. Ub, cas ntau tag mus no. Tej no ntshe noj tau peb hnub no tsis tau ntxuav li kab. Poj niam no cas nws hais tau nws tseem ua kom tau tiag tiag li ho, tseem kom yus ua nws qhev tiag tiag los ua cas ne, twb xav tias nrog nws nyob es tau lub neej zoo no, nyaj yuav dim tag txoj kev khwv noj khwv haus no cas mus txog nws tseem txib yus ntxuav lub kub tais diav ntxuav twm tais diav thiab. Ntshe txawm li cas los ua siab ntev ntev thiab nyaj. Tej thaum nws nkees nws thiaj txib yus xwb, thaum nws nquag no nyaj nws yuav ua nws thiab ne. Koj txiv, ntxuav tsuag tsuag cov tais diav no, pais sau cov khaub ncaws tod coj mus ntxhua na, pliag tsis qhuav tsis tau hnav na. Es kuv tseem ntxuav tais diav es koj mus ntxhua mas koj niam. Kuv nkees li, koj tsij ntxuav tsuag koj mus ntxhua. Ua li los mas, tab sis mas kuv ntxuav ces tais diav no cia tso kuv mam li los mus ntxhua, nkees koj nyob koj. Ua ntawd na. Ua cas poj niam no yus nyuam qhuav los kiag nag hmo xwb na, es hnub no hauj lwm qhov twg los kom yus xwb, yog yus tsis los es nws ho yuav ua cas, nws ho yuav noj dab tsi, nws ho yuav ntxhua khaub ncaws li cas. Ua ntshe yog yus tsis los ntshe nws ntiav neeg zej zog tuaj ua xwb los ua cas ne. Yus los no tsis yog los yuav ua nws tus txiv ho los yuav los ua nws tus qhev xwb kab. Tiav kiag lawm lauj. Tej hauj lwm no mas ntau li ntau xwb, ua tsis muaj hnub tag li lauj ntuj. Sab tiag tiag li yus na. Koj txiv, ntxhua koj cov tag los? Tag. Tag ces mus tso dej mus tom hoob nab ne, mus txhuam hoob nab zoj, ua cas hoob nab dej qhuav qhawv thiab qe neeg qe neeg xwb. Koj niam, kuv ua hauj lwm ib hnub no sab sab kuv thiab ces koj mus ntxuav cia kuv so ib pliag mas los. Ab, koj nyuam qhuav ua tau ib nyuag ntu no xwb koj tseem siv tias sab na. Kuv twb ua ua los laus li no ko mas, tsij mus ua. Ua li mas, mus los mus mas. Tsij mus ua tsuag tsuag. Tej hoob nab ntawd xwb nim sab npaum cas na. Tsuag na. Tus kom txib li txib, txib li txib, txib li txib xwb yus, yus tsis tau so ib pliag li. Swm luaj li. Thawj, Thawj, dab tsi na? Koj mus nyob qhov twg na? Nyob tsev mas. Nqa kua txob tuaj cheb thiab no mus mas sawv tag npaum li na. Pw cub cas hauv tsev xwb. Thawj, cheb hauv tej hauv thiab mas, tej hauv sawv tag npaum li na. Thawj, tso ntawm koj, peb lub phiab tod, peb tom hauv na ntso. Tsuag na. Thawj, kuv qab nab khib nyiab ko pov tseg los sab cas yuav tsw tag npaum li. Tshuav cov saud thiab ne. Saud na. Saud pob tawb ntsuab saud na. Tej ntawd me mus ntawd, thaum twg puv hnab mas nqa mas cawg mus ntawd tsis txib kuv, koj tsis paub tias tej nyuag hauj lwm no kuv ua tas hnub tas hnub tas hnub tsis tau so kiag li, txog siav nqis dej qhuav qa tshuav tuag no xwb na. Tej hauj lwm me mus no koj ua tsis tau los? Zaum no koj tseem los cav kuv thiab puas yog? Hauj lwm me hauj lwm me li cas na, koj puas paub tias kuv hwv ntees ntau li no na. Txij kiag hnub kuv los poob nthav rau koj lub tsev no na, ces tsis tau so ib pliag li na, so ces so kiag thaum kuv pw lawm xwb na, koj puas paub na. Es npaum no koj txawm tias me thiab. Koj tsis nco qab koj tej lus lawm los? Koj nim los thov thov kuv, koj los los lav lav kuv na. Koj hais tias koj los yuav kuv mas kuv txib ncab koj mus ncab, ncab txib nkhaus koj mus nkhaus ne. Yog npaum no xwb koj twb ua tsis tau ces sau koj tej nra rov qab mus xwb tiag. Koj yeej pom xwb no mas, koj yeej pom kuv sau kuv cov nra rov qab xwb mas. Txawm yog nyob thiab phem li koj, koj tus txiv thiaj tsis ua koj, koj thiaj tau los nyob ib tug zoo no no ntag no mas, koj puas paub na? Yog yuav sau ces sau mus, mus, mus sau. Tsis nyob li na, phem li koj na. Kav tsij mus sau koj tej nra mus na. Tsis nrog kuv nyob lawm na. Koj yeej pom koj rov qab nyob ib leeg qub xwb mas, koj txoj kev phem nyom li koj na. Kav tsij mus sau tsuag tsuag. Mus no nrog nyob xwb cas muaj plhus tag npaum li. Koj txoj me kev nyom, kav tsij nyob, kuv yeej nrog koj nyob tsis tau li thiab na. Yuav mus ces hle kuv tej khaub ncaws no los, tej khaub ncaws no kuv tej kuv rho nyiaj yuav na. Kuv nrog koj nyob ua koj zog tas no ces no rau kuv a. Hle los na, tus ntawd koj los li cas ces koj hnav ntawd rov qab mus xwb na. Ua li, kuv yeej tsis ntshai thiab tej khaub ncaws no. Tsij hle tsuag tsuag los na, tej ko kuv rho nyiaj yuav thiaj tau na. Ntsej muag ntawm koj na, thaum koj los lav kuv mas koj nim lav txij ntuj txij teb, ua cas chim no es koj ua tib tug niag tuag es li ko. Yuav mus ces hle tej khaub ncaws ko tas los ces koj mam mus koj xwb tiag. Koj niam muaj dab tsi nqa los na, muag ntawm koj na. Kev tawv koj na, koj tsis khaws kom, cia cia kom tuaj puv taws hauv koj lub nyiag qab txag, muaj tej nyuag hluas nraug tuaj ces muab pub rau lawv hnav kom lawv nrog koj pw hmo puav los mas. Los yeej zoo dua ntsej muag tub nkeeg ntawm koj na. Tsij hnav tsuag kiag mus. Kuv tub nkeeg, kuv los poob nthav koj lub tsev no kuv tsis tau so ib pliag li na. Paub, kuv cas nyob tau. Koj puas paub na, kuv lub ntsej muag na yog lub ntsej muag txiv neej na, txawm tsis muaj txog ib txiaj ntshav los yeej muaj txog peb phiab ntshav nyob hauv no na, es kuv yuav los ua ib tug poj niam li koj qhev koj npau suav xwb. Kav tsij mus tsuag tsuag. Yeej yuav mus los mas, yeej tsis nyob li lawm. Liam tsi. Tias zaum no kuv mus ces koj yeej pom ib tug li, kuv nyob pem tsev no kuv tej poj niam yeej tsis tau ua ib zaug li no rau kuv na. Rau tau mov tib si mam li. Cas niam ywg lem ywg lem tsis nco qab pom kuv li na yog. Yawg npawg Suav hem lauj yawg lauj. Tau zoo nyob yus vaj yus tsev tsis nyob yawg, muab yus poj niam tub se nrauj rau pem tsev tso tuaj thawj nyuag poj nrauj no. Yawg txij ntua poob thav rau nws lub tsev mas thiaj txawj phem yawg lauj. Kuv ces ua qhev tau muaj ib ob lub hli no hauv nws lub tsev no ces nyob tsis tau li lawm, yawg thiaj li sau khaub sau tsuag rov qab los mus tsev. Yawg dawb dawb tseem cem no tias yawg. Pam thawj nyiag tsob toj poj nrauj no na, nws qaum qe tswv peb paub tas os, tsuas koj tib leeg koj nyob deb deb tuaj koj tsis paub koj thiaj muab koj cov niam tub nrauj noj noj ntxuag kua muag koj thiaj tuaj thawj nws xwb os. Phem tshaj plaws li ho tsov tom no. Thaum tus qaib tuag aws npua tuag aws mas peb nqa tuaj pov ntawm nws tsev xwb ho, nws tsov tom kom nws khiav no nws tsis khiav, phem tshaj plaws koj tseem tuaj thawj nws thiab. Koj mas hmoob phem, rov qab mus hlub cov niam tub xwb zoo tshaj plaws, yog thaum niam tub tseem tsis tau yuav tus tshiab yog. Yog los mas txawm yog tsis paub thiaj tuaj sim na, sim mas yawg tos luag tias ua zab pauv neeg pauv tau neeg los ceg na zoo no. Ib nyuag li no xwb, pais nyaj lawv tseem nco nco yus, pais hais nyaj lawv kam os yawg. Yog tom no ces phab ntsa tuaj nroj koj thiaj tuaj thawj xwb, muaj noj muaj haus peb twb tsis hu lawm ho. Qaib tuag aws mas peb nqa tuaj pov rau. Rov mus txog poj niam puas hlub yus yawg lauj. Txog txiv neej yawg ces tsis nyoo xiam piaj ces quaj txhos caug nthua, thov kiag koj niag li cas los cuaj thov kaum thov, ces kuv rov qab los thawj koj rau ces kam xwb. Li ntawd ces mam mus ntawd seb poj niam puas tseem hlub. Poj niam tsis kam ces xav ntawm wb tej tub tej ki no xwb mas. Ua li na. Li ntawd, ua tsaug thiab. Rov tom no ces tsis ntev ces peb muab nws xa dab tawm los phem, ua no nyob no mas peb tej poj niam twb tsis tso siab rau peb tag nrho, tso quav xwb ntshe poj niam twb xav tias twb deev lawm. Ua li. Tau ib ob hnub li no, poj niam ib leeg nyob xwb, poj niam tsis tshua qhib, cas tuaj ntxhab tuaj pwm tag li no lauj. Koj niam koj puas nyob tsev? Kuv rov qab los lawm os koj niam. Ces mus tsis kawg rov qab los. Koj puas tseem nyob tos kuv, koj puas tseem hlub kuv lawm? Koj tseem los tsis na? Koj twb hais tias kuv luag txom nyem koj thiaj khiav kuv ne. Koj, kuv twb mus tsis muaj chaw kawg, kuv thiaj rov qab los thov koj hlub kuv. Koj tsis khiav mus. Kuv twb tsis muaj chaw mus, thov. Koj txiv, cas hnub no koj tseem txawj los xov caug thov kuv koj thiab na? Koj twb tias kuv niam pluag txom nyem koj thiaj khiav ne. Thov los mas koj niam, kuv yuam kev los kuv ua li ntawd rau koj yuam kev lawm, thov koj, kuv hais tau li ntawd rau koj los thov koj zam txim. Yav no lawm yav tom ntej kuv mam hlub hlub koj, kuv mam tsis hais rau koj ntxiv os, thov. Koj niam tiag tiag ntag. Hais tiag tiag mas. Koj tsis ua rau kuv ib zaug ntxiv yam yav tag los pob. Tsis ua li os, thov koj. Nyoom ua tib no los ces hlub hlub koj, koj ua dab tsi los kuv mam ua li koj hais li. Ua li mas sawv los mus tsev. Nco koj tshaj plaws li. Ib yam xwb.